e detto questo ciao raga come state tutto bene io sto da dio come potete vedere nelle storie precedenti tutto nella norma non vi preoccupate è tutto normale e comunque ho visto che l'ultimo post a parte la mia voce rauca che raffreddore cose ho visto una presenza l'ultimo post è arrivato a 200.000 like quindi direi che il contest non è appunto annullato sono molto happy quindi ragazzi rimanete connessi perché a breve andrò nei commenti dell'ultimo post appunto a sorteggiare i 4 vincitori del calendario ok che verranno comunicati questa sera nelle mie storie contattati direttamente da ma in direct quindi oddio sono una pazza tra l'altro ieri è uscito un video su thriller fitness quindi vi lascio lo sweep up per chi non l'avesse ancora visto e io come sempre ve la vedete i like seguo qualcuno eccetera eccetera vi lascio lo sweep up qua comunque siamo sempre più vicini a un milione ragazzi e in tutto ciò non abbiamo ancora deciso che cavolo devo fare sono appena un'imitenza una challenge non so manca poco eh è realtà tutto s'tempo quindi te piazzate qua questa volta si decida tra l'altro devo anche preparare la foto non ho idee idee per le foto grazie a tutti E' una oficina quando baila Quiere que todo el mundo la vea I like you boom boom girl con calma Yo quiero ver como ella nos menea Me ve ese pu**a Y a mi que esta solita acompáñame La noche de nosotros tu lo sabes Que gana me dam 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 De guayarte mami ese ram pam pam yeah Esa criminal como lo mueve es un delito Tengo que arrestarte porque pienso y no me quito Criminal como lo mueve es un delito Tengo que arrestarte porque pienso y no me quito Tienes criminality pero te doy fatality Y vívete la pelicula flotando Y gravity dale pone la regla Con calma yo quiero ver como ella nos menea Me ve ese pum pum girl E' una asesina cuando baila Quiere que todo el mundo la vea I like you boom boom girl con calma Yo quiero ver como ella nos menea Me ve ese pum pum girl Te llaman a ti la regla de party Mucha satunga tiene ese party Tira tu paso no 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 pare Oh dale dale Somos amigos de la rumba y romance Y son valería y otra vez pa' que danse Échale, échale, échale pa' atrás Échale, échale pa' la... Yeah Todos estan pendiente a ti Pero tu puesta pa' mi Haciendo que me odien mas Porque todos te quieren probar